sib yuam kev rau lub sij hawm no. Peb mloog Vajtswv txoj lus, 2 Timautes tshooj 4 ntawm nqe 1 mus tag rau nqe 5 hais li no hais tias, Timautes, tej lus uas kuv hais rau koj no, Vajtswv thiab Yexus Khetos tus uas yuav los txiav txim rau cov neeg ciaj thiab cov neeg tuag yeej paub huv tib si. Kuv qhia tej no rau koj, rau qhov Yexus yuav los thiab nws yuav los kav lub qab ntuj no. Koj yuav tsum muab siab rau qhia Vajtswv txoj lus, tsis hais lub sij hawm twg koj yuav tsum tau qhia. Koj yuav tsum ua siab ntev qhuab qhia, qhuab ntuas, yaum sawv daws los ntseeg thiab txhawb sawv daws lub zog. Rau qhov tshuav tsis ntev yuav tsis muaj neeg xav mloog Vajtswv txoj lus lawm. Lawv yuav ua raws li lawv lub siab nyiam xwb, thiab lawv yuav mus nrhiav ntau tus xib hwb los qhia tej zaj uas sawv daws nyiam mloog. Lawv yuav tsis nyiam mloog Vajtswv txoj lus lawm. Lawv tsuas nyiam mloog tej dab neeg. Tiam sis koj tsis txhob ua li lawv, koj yuav tsum tswj koj lub siab txhua lub sij hawm. Koj ua siab ntev thiab ua siab ntev nyiaj tej kev txom nyem mus qhia txoj moo zoo, thiab muab siab rau ua txhua yam hauj lwm uas Vajtswv muab tso rau koj ua lawm kom tiav. Peb thov Vajtswv ua ke. Tswv Ntuj, peb los cuag koj, peb ua koj tsaug uas koj pub hnub no rau peb. Yav hnub qaij no peb tuaj lub kev cai txais tos xib hwb Vam Meej nkawd los rau peb pawg ntseeg ntawm no. Ua ntej no peb los mloog koj txoj lus, thov Vaj Ntsujplig koj qhib siab qhib ntsws thiab coj qhia peb los ntawm koj txoj lus. Peb ua koj tsaug, peb taij khoob thov hmoov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo. Amees. Raws li peb muab saib qhov Vajluskub no mas tus sau yog Paulus uas yog ib tug xib hwb laus. Vajtswv hu nws tshwj xeeb los mus tshaj tawm txoj moo zoo rau lwm haiv tib neeg uas tsis yog cov Yixayees. Thaum Paulus mus tshaj tawm thiab txhim tsa muaj pawg ntseeg lawm, ces kuj nrhiav cov hluas ntau tug los ua dej num. Ib tug nyob rau hauv muaj lub npe hu ua Timautes. Timautes yog ib tug thawj coj hluas uas Paulus muab tsa los mus saib pawg ntseeg ua xib hwb rau tej pawg ntseeg. Pawg ntseeg uas Timautes nyob mas nyob rau tiam ntawd yog muaj ntau ntau haiv neeg los nyob ua ke, thiab muaj ib co neeg Yixayees lawv nyob rau lub teb chaws uas Timautes nyob ntawd mas lawv nyiam ntau yam kev lom zem. Cov pawg ntseeg uas nyob rau tiam Paulus ua neej nyob, lawv txawm los ntseeg Vajtswv lawm los xij, tab sis txoj kev uas nyiam mloog lwm yam kuj coj lawv mus yuam kev rau qee yam. Vim li no Paulus thiaj li tau xa cov lus no mus rau Timautes uas yog ib tug saib xyuas cov ntseeg sawv daws hais tias kom nws yuav tsum tau ua tes hauj lwm kom zoo lossis ncaj ncees rau nws tes dej tes num. Peb yuav los mus kawm txog hais tias yuav ua li cas peb thiaj li yuav ncaj ncees tau rau peb tes dej tes num. Raws li peb saib tus Vajluskub ntawm no mas Paulus tau qhia pub rau peb hais tias tsuas muaj ib tug Tswv uas yog Vajtswv tus uas peb ntseeg. Tus ntawd tau los mus yug ua noob neej thiab muaj lub npe hu ua Yexus Khetos uas yog Vaj Leej Tub. Tom qab mus nws los rau lub ntiaj teb no ua tes dej tes num rau kev cawm dim tiav lawm, nws mus rau pem ntuj thiab txib Vaj Ntsujplig los rau lub ntiaj teb no. Es tus Yexus uas peb ntseeg, nws yog tus Tswv uas tsim ntuj tsim teb. Nws yog tus uas los tuag theej neeg lub txhoj vim noob neej poob kev txaug kev txhaum thiab ua tes hauj lwm cawm dim ntawd tiav lawm, tau txib Vaj Ntsujplig los nrog tib neeg nyob kom sawv daws rau siab ntseeg tus Tswv Yexus, thiab ib hnub tom ntej no nws yuav rov qab los txiav txim rau lub ntiaj teb no. Es yuav ua li cas peb thiaj li ncaj ncees rau tus Tswv ntawd? Qhov thib ib Paulus hais ntawm no mas tau qhia pub rau peb hais txog lub siab, kom Timautes thiab peb cov uas nyob rau tiam no peb yuav tsum tswj peb lub siab. Ib qho uas ntu Vajluskub no hais txog rau peb mas hais tias yog ua cas peb yuav tau tswj peb lub siab peb thiaj yuav ncaj ncees tau rau peb tes dej tes num uas Vajtswv hu peb ua. Rau qhov nyob rau tiam no yog tiam uas neeg lub siab yuav mus ntshaw ntau yam. Nqe Vajluskub no yeej qhia pub rau peb hais tias neeg yuav nyiam lwm yam kev lom zem, nyiam tej zaj uas zoo mloog, nyiam mus vuag rau lub ntiaj teb no, thiab tsis cia qhov kev ntseeg Vajtswv los yog txoj kev hlub Vajtswv nyob rau hauv lawv lub siab lawm. Yog li no, koj thiab kuv peb yog cov ntseeg, peb yuav ua li cas? Paulus thiaj li hais rau Timautes hais tias, tiam sis koj, koj yuav tsum tsis txhob ua li lawv, koj yuav tsum tswj koj lub siab txhua lub sij hawm. Hnub no Vajtswv txoj lus no kuj qhia rau xwb Vam Meej, qhia rau peb cov txwj laug, peb cov tswv cuab pawg ntseeg no sawv daws tib yam nkaus hais tias, yog yuav kom peb ncaj ncees tau rau peb txoj kev ntseeg, peb tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj nyob rau hauv Vajtswv, mas thawj thawj yam ntawm no Vajtswv txoj lus tau qhia kom peb tswj peb lub siab. Peb lub siab yog ib niag lub chaw xeeb txoj kev phem. Yakaunpaus tau qhia pub rau peb hais tias thaum txoj kev xav phem tau los rau hauv peb lub siab thiab nrog rau peb qhov kev ntshaw, ces nws yuav xeeb zoo li poj niam lub cev ntaj xib ntsug yuav xeeb me nyuam. Ces yog peb xeeb lawm ces yuav loj hlob, loj hlob ces yuav yug ib hnub tom ntej no. Yog peb tsis ceev faj peb lub siab, peb cia Ntxwg Nyoog tus yog Vajtswv tus yeeb ncuab los ua tej yam, tseb tej yam tsis zoo rau peb lub siab, mas tej yam ntawd yuav muaj cuab kav ua rau peb lub neej ntseeg puas, yuav ua rau peb hlub tsis tau Vajtswv. Peb coob leej ntau tug cov ntseeg uas nyob rau ntau ntau qhov thiab kuv yeej ntseeg tias peb cov hauv no los peb yeej raug cov kev sim siab li no. Xws li yav thaum ntej peb tsis teb tsaws chaw peb tuaj ntau qhov chaw tuaj rau lub teb chaws no, mas vim yog khiav kev ntseeg Vajtswv yom. Thaum ntawd tej nom tej tswv luag yeej tseem tsis tau to taub, mas lawv tseem nrhiav teeb meem tsis pub peb tuaj mus sib loos ua ke pe hawm Vajtswv. Lub sij hawm ntawd peb tsis muaj nkauj tsis muaj Vajluskub, peb tsis muaj ib yam dab tsi li. Ib tug hnov ib zaj hais txog qhia Vajtswv txoj lus, ib tug coj mus piav qhia lwm tus, sawv daws kub siab kawg li. Mas peb muab peb lub siab no qheb tag nrho los mus nrhiav Vajtswv txoj lus. Hnov ib tug hais tias ib tsam thaum 10 teev tsaus ntuj mas peb thov Tswv qhov no no xwb mas sawv daws kub siab kawg li. Los sis peb yuav mus qhov no yuav mus hnov Vajtswv txoj lus no mas sib ntxhi mas mus lawm. Tab sis los txog rau hnub no, peb lub siab uas hlub Vajtswv li ntawd ploj lawm zuj zus. Peb txawm nyob ntawm ntug kev li no los xij, peb txawm yuav muaj cov uas hu nkauj zoo li uas peb pawg ntseeg no muaj taub muaj cim suab muaj ntau yam li no los xij, qee leej qee tug yeej tseem tswj tsis tau peb lub siab. Hnub so hnub as thiv li no, peb yeej tseem mus ua ntau yam hauj lwm, xws li ua lag ua luam, xws li peb mus yos hav zoov, peb mus ua dag ua zog, peb muab peb lub sij hawm mus ua lwm yam. Qhov teeb meem yog dab tsi? Peb lub siab no cia li xeeb mus ntshaw tej yam uas peb, qhov uas peb cheem tsum, ces peb kov tsis yeej qhov ntawd, ces peb lub siab cia li coj peb khiav tawm ntawm kev pe hawm Vajtswv. Peb coob tug cov ua Vajtswv hauj lwm yav tag los rau hnub no, peb muaj ntau tug, peb cia li tso Vajtswv hauj lwm ua pawg ntseeg tseg, peb cia li mus ua dag ua zog rau hauv nroog, ua dag ua zog rau ntau qhov thiab tsis rov qab los ua Vajtswv dej num lawm. Yog vim li cas? Peb lub siab no ntshaw khoom ntiaj teb. Ntau tug lawv hais rau kuv, rau qhov kuv muaj sij hawm mus nyob nram nroog ces lawv tias, xwb, peb twb yuav tuaj ua zog nram koj thiab os. Cov no kuv muaj leej twg xav mus ua zog nram nroog, yeej npau suav toog li thiab yom. Es peb nyob pem no peb pluag pluag peb txom txom nyem tsis muaj nyiaj siv li peb yuav tuaj mus ua zog. Kuv tias cov kwv tij, peb tuaj rau hauv nroog, nej hnov hais tias mus tau ib lub hlis tau 8 caum, yom, 6 caum 8 caum no mas tau ntau kawg li. Tab sis mas ib lub hlis ntawd koj puas paub tias siv tag pes tsawg thiab? Yeej siv tag npaum ntawd li thiab tiag. Yeej siv tag npaum ntawd li thiab. Dua li ntawd, peb puas to taub hais tias luag muab npaum ntawd nyiaj rau peb yog coj peb mus ua dab tsi? Ntau khub niam txiv hluas hluas li peb cov pawg ntseeg no ib txhia, tuaj rau nram nroog tuaj ob niag peb hnub, tuaj tej lub hlis ua ces txoj kev sib ncaim cia li sib tsuag siab ces cia li mus ua nkauj ua nraug, tsis muaj teeb meem kev tsis sib hlub rau lub cuab lub yig. Ntau tug cov uas peb ntshaw lub ntiaj teb no cia li coj peb mus rau tej yam ntawd. Mas Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj qhia rau peb hais tias yuav kom peb ncaj ncees rau Vajtswv tiam dej tim num, tshwj xeeb yog peb cov ua Vajtswv hauj lwm, peb yuav ua tau mas peb yuav tau tswj peb lub siab. Lus Nyab Laj hais tias lòng tham vô đáy. Paulus tau hais rau tom Timautes tsab ib tshooj 6 ntawm nqe 7 mus rau nrad mas tau qhia pub rau peb hais tias yog peb muaj noj muaj hnav, peb cia li txaus siab rau tej uas peb muaj. Rau qhov txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw khoom ntiaj teb yog ib tug cag ntawm ntau yam kev txhaum. Peb nyob teb chaws no, peb twb yeej pom li ntawd. Ntau tug ntshaw nyiaj ua lag ua luam txhaum cai, ntau tug ntshaw nyiaj mus ua dej ua num deb ces poob kev txog kev txhaum, ntau tug ntshaw nyiaj mus ua tub sab tub nyiag, thiab ntau tug ntshaw nyiaj tso lawv lub cev mus ua dog ua dig yam uas lub neej ua tag. Yog li no, peb yuav tau tswj peb lub siab. Hais rau peb sawv daws cov tswv cuab, Vajtswv pub rau peb tuaj nyob rau lub teb chaws no, peb txawm txom nyem, feem ntau ntawm peb cov Hmoob ces peb tsuas yog muaj mov noj, ris tsho hnav thiab lub tsev nag tsis ntub. Tab sis koj puas tau xav hais tias li ntawd los twb zoo lawm? Es tsuas yog neb tsev neeg neb ob niam txiv nyob sib hlub, tsev neeg tau nyob ua ke. Peb nyob tej no peb tsis mag poob ib txheeb nyiaj mus yuav dej haus, peb tsis mag yuav poob ib txheeb nyiaj twg yuav coj mus yuav taws rauv. Txhua yam peb siv ntawm Vajtswv yeej tseem zoo. Peb leej twg ho yuav mus ua dej ua num rau qhov chaw twg, nco ntsoov tswj peb lub siab, txhob cia peb lub siab coj peb mus rau txoj kev txog kev txhaum. Peb cov ua Vajtswv hauj lwm, tshwj xeeb yog xwb Vam Meej thiab peb lub rooj txwj laug no, muaj ntau zaug qhov uas Vajtswv dej num tsis tiav yog qhov peb tsis tswj peb lub siab tuaj rau ntawm Vajtswv. Peb muab peb lub siab mus ntshaw ub ntshaw no, ces peb mus vuag yam ub yam no ntau, ces tej no yog tej uas yuav coj peb plam ntawm Vajtswv. Ces hnub uas tus Tswv Yexus rov qab los, ntshe peb txoj kev ntseeg twb tsis nyob qhov qub lawm. Vim li no Paulus thiaj qhia ntawm no hais txog hais tias yuav kom yuav tau tswj peb lub siab txhua lub sij hawm. Qhov kev tswj siab ntxiv yog tswj siab txhob mus ua tej kev phem kev tsis zoo. Niaj hnub nim no peb cov qhov kev ntshaw yog ib yam, tab sis ntau zaug qhov kev ntshaw coj peb mus hla kev hla cai. Qhov kev ntshaw cia li coj peb mus ua txog ua txhaum. Li puas tab kuv twb hais nej, Paulus yeej hais ntau qhov hauv Vajtswv txoj lus hais tias tib neeg lub siab ntshaw nws muaj teeb meem. Yauhas tau hais rau peb nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 16 tau qhia tias nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb lossis cia siab rau lub ntiaj teb no, rau qhov txoj kev hlub Vaj Leej Txiv yuav tsis nyob hauv tus neeg uas ntshaw khoom ntiaj teb. Tus uas ua raws li neeg ntiaj teb ua thiab vuag lub ntiaj teb no yeej yuav ploj ib hnub, tiam sis leej twg ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd tes hauj lwm yuav nyob mus txhis. Kwv tij neej tsa, Vajtswv tsim peb lub siab no muaj ib qho chaw rau Vaj Ntsujplig nyob, zoo li lub tsheb uas yuav tsum muaj tus tsav. Peb coob leej ntau tug, yog peb tsis cia Vajtswv kav peb lub siab, peb cia peb lub siab mus vuag rau lub khoom ntiaj teb no, ces peb cia li mus hlub khoom ntiaj teb, peb cia li mus hlub kev yam ub yam no. Kuv hais rau peb tias thaum peb tsis muaj nyiaj, mas peb hais tias peb tsis muaj nyiaj peb thiaj txom txom nyem. Tab sis kuv mas kuv ho pom li no hais tias nyiaj ua tsis tau txhua yam thiab. Ntau zaug ib txhia cov tib neeg muaj muaj nyiaj nrog nyob ntawm nej ib puag ncig no peb yeej pom, muaj muaj nyiaj dhau mus ua muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj, peb muaj nyiaj, peb lub siab nrog tej nyiaj ntawd es ua rau peb tsev neeg muaj teeb meem. Qhov tseem ceeb thiab yog peb txav deb ntawm pawg ntseeg, txav deb ntawm Vajtswv cov dej tig num, ces peb txav ze ze khoom ntiaj teb ces peb lub siab qhuav qhuav tsis muaj Vajtswv nyob nrog. Ces peb zoo li tsob ntoo uas tuaj ntawm thaj chaw qab ntsev. Ces thov Vajtswv pab kom peb tswj peb lub siab, peb txhob cia peb lub siab no ntshaw ntau yam, qee yam ntawd tej zaum yuav yog kev txaug kev txhaum. Tag kis kuv qhia Vajtswv txoj lus rau pawg ntseeg tim uas Xi Mas hais, kuv txawm hais, peb Hmoob, yog koj muab saib keeb kwm los peb Hmoob tsis muaj ib qho keeb kwm zoo pes tsawg. Hmoob tsuas yog xav ua yam uas tau noj sai sai, xws li uas tseb zaub ntsuab, cog tsawb cog dib cog taub uas yog ob peb lub hlis xwb ces twb tau noj lawm. Yam li ntawd, Hmoob tsis kam mus cog cov txiv hmab txiv ntoo, cog cov txiv kaum txuas txiv ub txiv no uas yuav kaum tawm xyoo tej mam tau noj. Hmoob ces ua li ntawd tsis tau noj lawm. Cov nyob tom peb txhia mus cog haws, tus mus cog haws mas cov txawm thuam, thaum koj tau noj mas peb tuag tag, nyob nyob tsis tuag lawv tau noj yus mam mus cog. Muaj ntau yam mas peb tswj tsis tau peb lub siab mus ua yam uas yuav kav ntev yam. Es Ntxwg Nyoog paub peb keeb kwm li ntawd ces Ntxwg Nyoog muab tej yam uas nyob ib pliag ib vuag los pauv peb qhov kev ntseeg. Xws li peb ib txhia no, Vajtswv pub peb muaj zog, peb txawj tu cev, peb txawj ua peb lub neej zoo, peb muaj kev sim siab, peb txawm cia li xav hais tias tsis yog Vajtswv pab ces yus ua yus tau, ces peb txawm cia peb lub cev peb lub siab no mus poob tau kev txaug kev txhaum. Muaj ntau zaug nyob rau peb lub neej, thov Vajtswv pab rau peb sawv daws kom peb nyob li no rau Vajtswv. Yog Vajtswv ho pom zoo hais tias peb lub siab no cia Vajtswv los nyob xwb, lwm yam Vajtswv mam muab rau peb los peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv ho tsis pom zoo hais tias cia koj muaj txiag nplua nuj, cia kuv muaj txiag nplua nuj, los peb tuav peb txoj kev ntseeg tuaj khov kho xwb. Rau qhov tej ntawd yog tej uas nyob ib pliag ib vuag thiab yuav dua mus, tiam sis peb txoj kev ntseeg thiaj yog qhov uas yuav nyob mus ib txhis. Nco ntsoov tswj peb lub siab, cia tus Tswv Yexus kav peb lub neej, kav peb lub siab, es txhob cia peb lub siab no mus ntshaw khoom ntiaj teb, ntshaw ub ntshaw no. Nej cov ntawm no leej twg tau tuaj rau sab Lais Tsaus, peb thiaj pom yom, thiab peb nyob hauv peb lub cheeb tsam ntawm peb Mees Nyiav thiab Nam Paug no xwb los li ntawd, peb yeej pom muaj cov ntau tug xib hwb, lawv cia li tswj tsis tau lawv lub siab ces lawv cia li mus ua los pav rau lub ntiaj teb no lawm ces kev Vajtswv hauj lwm tu ncua. Peb muaj ntau pawg ntseeg uas peb cia li mus vuag rau qhov uas tias yuav kom peb lub zos zoo kom luag leej twg tuaj xyuas no ces peb cia li mus tsim tej nyuag kev lom zem seev cev, nrhiav paj paws, nrhiav cov niam tsev zoo zoo nkauj li nej cov no, cov txiv tsev zoo nraug no, mus tsaj qab ua ub ua no, ces mus nkauj nkauj ntseeg los hu, nkauj tsis ntseeg los hu li lawm. Ces peb ua ces peb cia li mus poob kev txaug kev txhaum ua lwm yam tag. Tej no yog tej uas los laum peb lub siab, laum peb txoj kev ntseeg vim peb tsis cia peb lub siab rau Cawmseej Tswv Yexus los nyob. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws kom peb nco ntsoov tswj peb lub siab. Qhov thib ob, Paulus tau hais ntawm nqe 5 feem xaus no mas Paulus tau qhia pub rau peb no hais tias ua siab ntev nyiaj kev txom nyem mus tshaj tawm txoj moo zoo thiab ua txhua yam hauj lwm uas Vajtswv muab rau koj ua lawm kom tiav. Txawm yog tiam twg los xij, peb ua zoo yeej tsis muaj neeg qhuas. Peb ua zoo tsis tau txhais tias peb ua zoo ces peb txawm yuav tsis muaj teeb meem. Hmoob hais li no hais tias ua zoo tau zoo, tab sis ntau zaug mas nej pom puas yog li ntawd thiab? Ua zoo tau phem ho. Nej twb pom cov niag lawv ua movie puas yog? Ntau tus siab zoo zoo ces muaj ib tug neeg thov nyiaj ntawm tog kev puas yog? Yus nqes tsheb yus nqa nyiaj mus pub no ces tus tod rhia los muab yus tsheb caij lawm. Tseem yuav rho xov tooj los hu, rho xov tooj los hu lo lus lwm tus muab yus lub xov tooj txeeb kiag rhia lawm thiab. Thaum kawg tus neeg siab zoo uas hlub lwm tus tseem yog tus dab tsi? Thiaj thoi loj tshaj plaws. Vim rau qhov muaj cov neeg phem ib ncig ntawd yog cov uas txhob txwm tuav tswv yim phem los mus rau tus neeg ua zoo ntawd. Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj tau qhia pub rau peb hais tias, Paulus thiaj hais rau Timautes hais tias, koj ua Vajtswv ib tug tub txib, ua Vajtswv tes dej tes num, tab meeg ntawm Vajtswv. Tab sis nco ntsoov, Ntxwg Nyoog uas yog Vajtswv tus yeeb ncuab yeej tseem tsis tau tuag na, nws tseem yuav nrog, nws tseem yuav soj ntsoov peb sawv daws lub neej, nws tseem yuav ua rau peb. Nim no kuv pom ib qho uas peb ua tsis tau Vajtswv hauj lwm mas yog no xwb. Koj ua zoo los txhaum, yog ua zoo los dawm lwm leej lwm tus, Hmoob yeej tsis hlub lwm. Tab sis kuv hais rau nej, thaum kuv yuav tawm mus rau koom haum ces mam muaj ib cov txiv tsev cov niam tsev lus li nej no tuaj quaj quaj quaj, tuaj npluav npluav ntswg, koj mus kuv yuav cas nyob. Lawv mam li tuaj quaj quaj, yus cav hlub lawv diam thiab, tab sis mas muab xav tog yav tag los ces lam hais xwb yom. Tej qhov li no qhia rau peb tias xwb vam meej nkawd yuav los nrog peb nyob ntau lub xyoo tom ntej no ntxiv. Yog hais tias peb txawj sib hlub ua li uas zaj nkauj cov niam tsev nyuam qhuav los hais no, hu no rau peb, noj qab noj tsuag los nej cev nkawd, nkawd muaj dab tsi noj qab noj tsuag los nkawd hu nej no mas tsis nco nyob plaub lub xyoo tag os. Tab sis mas yog nej tsis sib hlub ces laj nyob lauj. Lwm xyoo tas lub caij no xwb ces nkawd tias, ub, nyuam qhuav ib xyoos xwb no, es tseem tshuav peb lub xyoos thiab. Nkawd yuav laj laj suav hnub suav hli. Tab sis mas tej ntawd thov kom yog mab yog suav li xwb yom, txhob yog peb Hmoob li. Hais li no no mas, muaj ib zaj uas lawv hais no, muaj ib hnub, ib niag Hmoob tso ntiaj teb tseg, thaum peb Hmoob tsis ntseeg Vajtswv mas tso ntiaj teb tseg mas sawv daws mus nyiav na yom. Mus nyiav ces muaj ib niag Hmoob ib niag Suav ob tug lawv nyob ua zej ua zos li no ces ob tug txawm mus nyiav ua ke. Hmoob txawm hais tias, cas yuav tuag ho tsis tuag mab tuag Suav, ho yuav tuag txog koj. Suav nyob ntawd Suav tias, a, nyiav mas nyiav ncaj ncaj mas. Hmoob pheej hais li ntawd yom. Tsam tsis nyiav ncaj ncaj, tsam yog kom mus tuag Suav thiab, tsam tuag txog kuv no yuav cas no. Yog peb txawj sib hlub ces peb nyob lub ntiaj teb no tsis ntev ntev los peb yuav tsis ntev ces peb dhau. Vajtswv txoj lus ntawm no tau qhia pub rau peb hais txog ua Vajtswv tes hauj lwm kom tiav. Yog peb txawj sib hlub, peb tiv kev txom nyem ua Vajtswv dej num ces peb tsis nco nyob ces peb ua tiav yam, tsis nco nyob peb ua tiav yam. Puas tab peb yawm thawj txwj laug no nyuam qhuav hais tias peb tseem tsis tau muaj tuam tsev, peb cov tswv cuab tseem tsawg tsawg. Yog nej txawj sib hlub ces tsis ntev no ua tau tuam tsev, tsis ntev no ces muaj lwm pawg ntseeg los koom nej, koom thiab koom ces nyob nyob ces peb pawg ntseeg loj dua cov uas nyob ib ncig peb no xwb. Tab sis yog peb tsis txawj sib hlub, peb cia xib hwb thiab cov ua Vajtswv hauj lwm niaj hnub poob lub kua muag ces nyob nyob peb cov tswv cuab pawv ib tse. Nyob nyob ces lawv tias, cia lawv muaj kev hlub dua, tab sis cia lawv tus xib hwb txawj qhuab qhia dua, cia lawv cov txwj laug ua no ua no, ces lub khiav tag ces peb pawg ntseeg tsis muaj. Thov Vajtswv pab kom peb cov no txawj sib hlub, kom peb thiaj li ua tau Vajtswv tes dej tes num tiav uas yog tseem yog tshaj tawm txoj moo zoo rau cov neeg nyob ib ncig peb ntawm no, coj lawv los ntseeg tus Tswv Yexus. Peb tseem tshuav peb cov pawg ntseeg no ntau uas peb tseem tsis tau muaj kev kawm txaus, peb tseem yuav cob qhia peb cov tswv cuab kom sawv daws paub Vajtswv ib qeb ntxiv, thiab peb tseem yuav ua ntau yam hauj lwm uas sib pab kom peb lub neej ntawm sab cev nqaij daim tawv no hloov dhau los mus ua cov uas muaj noj muaj haus, kom peb tsis muaj pab pub luag los txaus noj txaus haus yav tom ntej los ntawm qhov peb txawj sib pab sib hlub. Es thov Vajtswv pab rau peb sawv daws nco ntsoov qhov thib ib, tswj peb lub siab. Tib neeg ntiaj teb luag yuav muaj vuag lwm yam los peb nco ntsoov hais tias peb yuav noj yuav haus yuav ua ib yam dab tsi peb ua rau Vajtswv tau ntsej muag. Qhov uas peb mus ua ntawd puas haum Vajtswv siab? Qhov uas peb mus ua ntawd puas txeeb peb lub siab es tsis cia tus Tswv Yexus los nyob? Qhov thib ob, peb yuav tau ua tsim tiv kev txom nyem ua Vajtswv tes dej tes num. Xwb vam meej thiab peb lub rooj txwj laug peb cov tswv cuab, peb txawm tsis muaj los yog peb sawv daws sib koom tes, Tswv Yexus muab tsib lub ncuav thiab ob tug ntses faib rau 5000 tawm leej noj. Peb muab yam peb me me peb muab fij rau Vajtswv ua Vajtswv kev dej tes num, qhov ntawd yuav txaus rau peb thiab yuav pab tau lwm leej lwm tus uas los koom peb kom peb loj hlob txuas ntxiv lawm yav tom ntej los ntawm qhov uas peb sib pab sib hlub, sib raug zoo ua Vajtswv kev dej tes num nyob rau peb pawg ntseeg no. Nco ntsoov ncaj ncees rau koj tes dej tes num koj tus Vajtswv. Nyob rau tiam peb nyob lub ntiaj teb no kom Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb thiab lwm hnub peb tseem yuav ua ke mus Vajtswv lub teb chaws. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws.